হমা জানেইলু, মি বারোপতি সিংহই নুংশিপি ইমার ফিরালেত্ত নুয়া লাইভ আহানাত আহেসু। Here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. I am in live. It's a new live today. So I welcome all of you to my live today. Hello. Hello. Hi. Naveen, hi. On the video. Actually, my video is off today. You are from which place? Welcome to my live. I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Actually, I live in Assam. Please on the video. I live in Assam, India. So, actually, I come in live, daily live, actually, 9:30 PM, I'll be there. And at that time, I'll show my face. Okay. So, welcome. Welcome to my live, to my channel. So please join at that time. I'll be in live at 9:30. Thank you for coming here. Thank you for joining my live. You're from which place? I am Tapati Singha. Please visit my channel on YouTube. You can see me there, okay? Kerala, oh, nice. You are from Kerala. Welcome. Welcome again. Tangtrala Leila. On the video, please, just a minute. No, please, it's not possible. Read my name. Tangtrala Lirila Baneka Amba Labu. আচ্ছা, Tangtrala Lirila Boneka Ambalabu. Ambalabu. আচ্ছা, you are from which place? Thank you for joining me. Thank you for coming here, watching my live. I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Actually, I live in Assam. Okay, Assam in India. Nice to meet you all here. Thank you very much for joining. Reading, yeah, it's really tough, you know. Tangtrala Lirila Boneka Ambalabu. Ambalabu. Okay. Now, please don't mind. It's not possible for me at this time to show my face. I'll be there at 9:30, around 10, okay? PM. Today, daily live I do. Jiri Sailo said hi. Hi, Jiri Sailo. You're from which place? Can you mention? Jiri Sailo. Jiri, sweet name. Jiri. জিরসাইল। Hi, welcome to my channel. Welcome to my live. Please visit my channel. It's Nungshipi Imar Phiral, okay? I work there. I tell stories. I recite poems, et cetera. You can see my videos there, okay? জিরসাইল, you are welcome to my channel, to my live. You're from which place? Manoranjan Sinha said hi. মনোরঞ্জন আইলে, high, মি নুয়া করে বারো এ সময়তো থাউরিতা, এ সময়তো লাইভ আহান করুরিতা। এহান নুয়া হিকেসুহান মানে, ভিডিও অফ করিয়া লাইভ করানি য়াকরের বুলিয়া। তো, ওহান করিয়া থাউরিতা। লাইভহান করানি নিক্কা দিন, উতাইলে গিয়া লাইভহান জমের, বা চ্যানেল উগো জমের, চ্যানেল উগো মানে গ্রোথহান হবার উনি লাইভ করলে। ওহানর কা মি লাইভ করানিহান অকরেসুতা। তো করিয়া হবা আসি মি দেহুরিতা। তো, ওয়েলকাম, মনোরঞ্জন। সম্ভাষা জানাউরি। I welcome all of you again and again. হবা সেইচে। High, high, high. High, কাম আহান করুরি মাহিতে, হবাই বৌসাদে করিং। High, high. Thank you for joining me, মনোরঞ্জন। জবর হারৌ ইলু তি আহাসত। Thank you. High, high, high. আবকচা বানা নুংশি, আবকচা ধন্যবাদ জানাউরি। হাই, মি এপেইত থাউরি হানতে, লাইভ এহানাত থাউরি হানতে, এপেইত নিয়ামপা মানু, কেরালাত্ত খানি পাগে আগো জয়েন করিয়া গেলগা। তো, উসাদে ইয়াতে মোরতা ইংরেজিহান গুজরানি লাগের। মি যদিও মনাউরি মোর ঠারহান গুজরানি, ইউটিউবে পরং পরং গুজরানি মনাউরি। But I have to speak in English also sometimes because some people are from outside India also, okay? So that's the thing. Thank you everybody for joining me, for watching my live. Jirisailo, I can't recognize you. Mention your place and from where you are watching. Manoranjan, no problem. You can speak English and other language. Yeah, I'm speaking in English, in Bengali, sometimes in Assamese. I have to, no? So, don't mind, okay, মনোরঞ্জন। না, নুঙি নাপেইলতা নাকরিস, কিয়া বুললে মি মোর ঠারহানরে বানা পাউরি, গুজরানি মনাউরি। কিন্তু লাইভে মোরতা সমস্যা অর খানি, ইয়ামপা মানু বাইরেত্ত থাইতারা হানতে। মোর চ্যানেলেতে মি নাও গুজরুরি, অন্যতা নাও মাতুরি, মোর ঠারহানরে মি প্রাধান্য দৌরি। কিন্তু লাইভে মোরতা খানি ইয়র, মানে, একদম বারেত্ত থাইতারা হানতে, আউটসাইড ইন্ডিয়াও থাইতারা হানতে, মি ইংরেজিহান গুজরানি লাগের। I'm very sorry, but I have to. Hello. Naveen has gone, I think. He is from Kerala. Naveen wanted to see me, but it's not possible for my face here at this time, actually. Jerry Sailo has gone, I think. Okay, no problem. I thank you, all of you, again and again for joining me, for supporting me. Actually, your one comment encourages me a lot. That's the thing. So, I'm very much grateful to you all. It's your support that I can go forward, I can do my work. So you are my encourage. Actually, you encourage me a lot. Actually, you all are my strength. So, it's your support I can do my work properly. Today, in my live, some friends have joined. So, I thank you, all of you, again and again. No, it's an obvious fact. Yeah, in live streaming, English and other languages have a greater pull of togetherness. Exactly. Exactly, you are right, Manoranjan. So I have to speak. No way for me, okay? Hello, I'm Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Again, I'm in live today, so please join here, those who are online. I welcome all of you to my live, to my channel, to visit my channel. Hello, Tapati Singha here. I'm from Nungshipi Imar Phiral. I welcome all of you to my live again and again. Hello, here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. I welcome all of you to my live. Hello. Hello. Here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. I am from Assam, India. Please comment here, otherwise I can't recognize you all. Please comment here. I welcome all of you to my live today. Thank you for joining me. Thank you for watching my live. Welcome to my channel, to my live. Hello. Hello, thank you for watching my live. ট্রালালো, ট্রালালো, ট্রালালো। Hello. Thank you for watching my live. Thank you for joining me. I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Hello. Hello जी, कैसे हैं आप? Azim King, you are from which place? Hello. Hello, welcome, welcome, welcome to my channel, to my live. Azim King, you are from which place? Can you mention me? Can you tell me? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हो? Azim King. So nice. So nice. You are from which place? Thank you for joining. Thank you for watching my live. मेरा शादी कर लीजिए, क्या बात है वो? कहाँ से हो आप? हम इंडिया, असम से, North East. It is North East India. I am from Assam. Okay. आप कहाँ से हो? You are very nice. Thank you. Thank you. Thank you for joining me again and supporting me in this way. Actually, your one comment encourages me a lot. Saudi Arabia মা হুঁ। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। বহুত আচ্ছা। Welcome. I am from India, okay? India, North East India. আচ্ছা। बहुत अच्छा लगा, आप आए, आप ज्वाइन किए, वॉच कर रहा है आप। Azim King, I mean. আচ্ছা। You are Indian or living in Saudi Arabia? You are Indian? UP से हो। अच्छा, बहुत अच्छा। यूपी। अच्छा, अच्छा, बहुत अच्छा। बहुत अच्छा लगा आपको मिलके। खुश रहिए, अच्छा रहिए। Yeah, be positive always. Love your parents, love your relatives, love your community, love your country. You are supporting me actually. Your one comment encourages me. So, nice to meet you. हाँ, हाँ, कब हो गया आपका? आपका हो गया? खाना हो गया? हमारा हो गया कब। हाँ। अच्छा, अच्छा। बहुत अच्छा। You are new in my live, okay? Today only I have seen you, Azim King. I'm doing my live daily. 2 बज गया है। यहाँ पर 2 बज गया है। अच्छा, अच्छा। हाँ, हमारा इधर अराउंड 5, okay, 5 o'clock now. 5 PM now. अच्छा, 2 बज गया है। Means actually, 3 hours back, no, your time. Yeah. हमारा यहाँ तो इवनिंग होगा अभी। इवनिंग 5 बज रहा है। You were working there, no, Azim King? हाँ, हमारा एक बेटी भी है, she is also working. My child also working. She is teaching in a college. My daughter is teaching in a college. She is working. Grown up. ACC मतलब क्या है? ACC work means? আচ্ছা, টেকনিশিয়ান, টেকনিশিয়ান। আচ্ছা, গুড, গুড। Good, very good. बहुत अच्छा लगा आपका साथ बात करके। You are new in my live, no, Azim? You are a newcomer, no? Yeah, I have not seen you before. Hello. হ্যালো। Ajim King, I am working. Yeah, very good. You are working, no? You are technician, you said. So, Good, no? You are working. You are very good. Thank you. Thank you so much. बहुत अच्छा लगा आपको मिलके। Nice meeting you. You are very beautiful also. Not so. It's not like that. आपका फैमिली में कौन कौन है? पेरेंट्स है आपका? 2 साल हो गया सऊदी अरबिया में। अच्छा, 2 साल हो गया। You are staying there? Or sometimes you come and visit India again? Azim? UP में कौन कौन है? कौन कौन रहता? आपका पेरेंट्स है? आपका पिता माता है? आप तो अनमैरिड है बोलते हैं। আজিম কিং, আচ্ছা, 2027, 2027 মা, আচ্ছা, you have to come back again, no? You have to come back again, 27 में। It's a contract or what? Contract work? Up to 27. Now it is 25, no? 2025. You have done your contract or what? 27 तक कॉन्ट्रैक्ट किया है काम पे? यस, अच्छा, या, बहुत अच्छा। काम करना चाहिए ना। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा लगा आपका साथ बात करके। Actually, I'm a teacher, do you know? I have my daughter, I'm a teacher. I have my husband. I was working in college. I was teaching in college. Good. You have to get married. Then only you will be double. Thank you again, Azim. मैं अपना वर्क करता हूँ। अच्छा, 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 बहुत अच्छा। सऊदी अरबिया में, हाँ, हाँ, बहुत अच्छा। वो तो सुना है, आपने बोल दिया था। बहुत अच्छा। अब तक हो जी। टेक हो जी, टेक मीन्स मतलब क्या है? Something mistake. Thank you again. बात करके बहुत अच्छा लगा है। अच्छा लगा। Thank you very much. आप आइए, आप जॉइन किया है, हमारा सपोर्ट किया, इसलिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आपने इतना सपोर्ट किया हमको। हमारा लाइव को लाइवली बना दिया। बहुत अच्छा लगा। को भी बहुत अच्छा लगा आपका साथ बात करके। आप खुश रहिए, अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए। Video on, please. No, please, it's impossible for me now. Actually, I'll be in daily live. I'll be at 9:30 or 10 around. I'll be there. Yeah, I'm teacher. I'm retired, do you know? I'm retired, I'm a teacher. I was teaching in college here. In a college, I was teaching. And now my daughter is teaching. She's grown up. She is a professor in a college. I'm teacher. अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। You are a graduate, no? Good, good. 2020 pioneer. Okay. Pioneer मतलब? कहाँ से हो आप? सूरज तामाङ। कहाँ से? 23 मा सऊदी अरबिया मा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। बहुत अच्छा। Suraj Tamang. I'm from Assam, Northeast India. Suraj Tamang, you are from which place? Said hi. Kim Osi Osa said hi. Suraj, Bengal. আচ্ছা। Then you can speak Bengali? Kim Osi Osa, you can be. Yeah, I can speak Bangla. আমি বাংলা জানি, বাংলা বলতে পারি। আমি বাংলা জানি। আপনারা বলতে পারেন বাংলা। কিম ওসি ওসা অ্যান্ড আমি বাংলা পারি। আচ্ছা, ভেরি গুড। আমি পারি বাংলাটা। বাংলা বলতে পারেন আমার সঙ্গে। হ্যাঁ, আমি আসামে থাকি, আসাম। ওকে, আসামে থাকি। আমার একটি ইউটিউব চ্যানেল আছে, নুংশি, ওইখান থেকে আমি লাইভ করছি। কোরিয়ান পারি না, পারি না। কোরিয়ান পারি না, শিখতে হবে কোরিয়ান। কোন দেশে থাকো? India. India, North East India. বাহ, ভেরি গুড। আমি কোরিয়ান ভাষা পারি, খুব ভালো কথা। আমি পারি না কোরিয়ান, বাংলা পারি। আসামে থাকি বলে আসামিজ পারি, এগুলো পারি। কোরিয়ান পারি না। যাবি আকৌ? বেলেগ ন। কিম ওসি ওসা, বাহ, কোরিয়ান ল্যাঙ্গুয়েজ। আচ্ছা, these are the letters of Korean. আচ্ছা, what does it mean? কি বলছে এটা? আমি বুঝতে পারছি না, আমি জানি না কোরিয়ান। বলো, বাংলাতে বলো। You know BTS? Yeah, I know BTS. I've heard BTS. And my daughter, she loves BTS. আমার মেয়ে ভীষণ ভালোবাসে বিটিএস। বিটিএস কে চেনে না? সবাই জানে এখন BTS. I am retired teacher. I was teaching in college. Okay. So, I have a daughter. Bangla मालूम है आपको? Yes, I can speak in Bengali. আমি পারি বাংলাটা। আমি বাংলাটা জানি। My daughter is college teacher. আমার মেয়ে কলেজে পড়ায়, বড় হয়েছে। কিম ওসি, আমার মেয়ে বড়, কলেজে পড়ায়। ও আচ্ছা, বড়। কি মসি, তুমি কোথা থেকে বলছো? বেঙ্গল? বেঙ্গল থেকে বলছো? আমার লাইভটা ভালো লাগলে লাইক করে দাও। Hommo means, hommo means, I can't get you. আমার নাম অসিনা। আচ্ছা, ঐশী। আচ্ছা, ঐশী। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। I'm sorry. I'm sorry. I couldn't pronounce your name. Oishi. Very good name. Very good name. Oishi. Hommo means? Hommo means what? Hommo মানে কি? আপনার নাম কি? এটা কি কোরিয়ান? কোরিয়ান ভাষা, হম্ম? বলো, বলো, আমি শিখবো। আপনার নাম কি? এটা কি ভাষা, হম্ম মানে? আমার নাম, তুমি আমার নাম জিজ্ঞেস করছো? আমার অম্মা মানে মা। আচ্ছা, you are calling me mother. ও, আচ্ছা, बहुत अच्छा लगा। খুব ভালো লাগলো। এটা কোন ভাষা? হম্ম? চশমা নাই। হম্ম, আচ্ছা। চশমা আছে না? আচ্ছা। খুব ভালো থেকো, খুব ভালো লাগলো। তুমি আমাকে মা বলে ডাকছো, খুব ভালো লাগলো। তুমি খুব ভালো থেকো, খুব ভালো মানুষ হও। আমি মানে, অন্নি মানে বোন। আচ্ছা, অন্নি মানে বোন। আচ্ছা, খুব ভালো লাগলো। মা বলি নাই, কি বলছো? কি বলছো তাহলে? কি বলছো তাহলে? হম্ম মানে মা বলছো তো। কি বলছো বলো? ভালো করে বলো। কি বলছো? আমি বুঝতে পারছি না। আমি বলছি, উম্মা মানে মা, তাই বলছি আপনাকে মা। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। উম্মা মানে মা। সরি, আপনাকে। আচ্ছা, ঠিক আছে। ওকে। খুব ভালো লাগলো তোমার কথাগুলো শুনে, অনেক কথা জানলাম। ভালো লাগলো। হম্ম মানে মা। এটা কোন ল্যাঙ্গুয়েজ? হম্ম? অম্মা মানে মা, মা, আচ্ছা, আচ্ছা। অন্নি মানে বোন, আচ্ছা, অন্নি মানে বোন। আমি শিখলাম, অন্নি মানে বোন। খুব ভালো লাগলো। এখন আপনাদের ওই জায়গায় রাত না দিন? সন্ধে হচ্ছে, সন্ধে। সন্ধে। তুমি কোত্থেকে বলছো? বিকেল মানে? ও, আচ্ছা। Which language you are teaching me? I am very anxious to know. তুমি আমাকে কোন ভাষা শেখাচ্ছ বলো তো? অন্নি মানে বোন, হম্ম মানে মা, বিকেল মানে ও। বাংলাদেশ থেকে। আচ্ছা, ঐশী from Bangladesh. Which language this one? Korean. আচ্ছা, thank you for teaching me Korean. I am very happy seeing you. তোমাকে দেখে আমার খুব ভালো লাগছে, তুমি আমাকে কোরিয়ান শেখাচ্ছ। আচ্ছা, হম্ম মানে মা, আন্নি মানে বোন, ও মানে বিকেল। আচ্ছা। Oishi, nice to meet you. দিন মানে নাল। আচ্ছা, দিন মানে নাল। একটা সেন্টেন্স বলো, তোমার নাম কি, কি হবে? তোমার নাম কি, কি হবে? মুঠতে এতিয়া কেইটা বাজিছে? এতিয়া ঠিকেই হ'ব। ৰাতিপুৱা 8টা পৰা 12 ঘণ্টা বেছিয়ে হ'ব। 감사합니다 মানে thank you. আচ্ছা, 감사합니다. 감사합니다. ওকে। 감사합니다, ঐশী। 감사합니다. আমাকে কোরিয়ান শেখানোর জন্য 감사합니다, ঐশী। I don't know. I don't know. আচ্ছা, 몰라요. I don't know. Good, good. Good, I'm learning so much, no? Good, good. Okay. 몰라요, I don't know. 몰라요. খালামণি মানে 이모. 이모. খালামণি। 이모. আচ্ছা। খুব ভালো লাগলো ঐশী, তোমার সঙ্গে কথা বলে খুব ভালো লাগলো। হ্যাঁ, খালু মানে 이모부. আচ্ছা, 이모부. আচ্ছা, খালু। খালামণি। Are you Korean, Oishi? Are you Korean, Oishi? Bye. Bye bye. Bye bye. Meet you again. Be blessed always and be healthy, be happy. Okay? Nice to meet you. Bye bye. ওকে। আমি কোরিয়ান ভাষা পারি। আচ্ছা, ভালো কথা, ভালো কথা, ভালো কথা। হিমাংশু, হমা জানিলু খুড়ি। হ্যাঁ, আচ্ছা। হিমাংশু, welcome. Welcome to my live. Himanshu, থাকাত খুড়ি। হিমাংশু, এবাকা যাউরিগা, খানি কাম আছে। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে। হ্যাঁ, মানে, 사랑해요. আচ্ছা, আমি তোমাকে ভালোবাসি মানে 사랑해요. Korean, no? আচ্ছা, কিম ঐশী, thank you for teaching me, okay, Korean. হায়দে, হায়দে, হবায়া থাইস। হায়দে, হায়দে, হিমাংশু। হায়দে, হায়দে। তুমি এগুলো কি ভাষায় কথা বলছো? ইয়েস, ইয়েস, ঐশী, এটা আমার নিজের ভাষা, মাতৃভাষা। তোমার বয়স কত? কাউকে বয়স জিজ্ঞেস করতে নেই। শোনো, এটা আমার মাতৃভাষা, ঐশী। এটা আমার মাতৃভাষা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। Have you heard ever? বলো। আচ্ছা, আচ্ছা। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, মণিপুরীদের কথা শুনেছো তুমি আগে? বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীদের কথা? আমি অনেকগুলো কোরিয়ান ভাষা শিখলাম তোমার থেকে, ঐশী। কি নুঙেই আহান এতা।